Тӗллевсем пур, вӗсене пурнӑҫлама пулать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри президиумӗн пайташӗсем республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн ӗҫ-хӗлне аталантармалли майсем тупмалла. Тӗл пулура ҫак ыйтӑва мала кӑларчӗҫ. Тӗл пулура эпир нумайрах ӗнтӗ хамӑр суйланӑ ҫула шайлаштарса пӑхасшӑн. Хамӑр чӑваш ҫӗршывӗн глава мӗнӗпе шайлаштарса пӑхма шутларӑмӑр паян. Тӗллевӗсем чӑнах та нумай, хайлавӗсем те халӑхра нумай килсе тӑраҫҫӗ пирӗн пата. Ҫав хайлавсене пуҫтарса пӗрле пӗр халь пӗр ҫул пӗр ҫулпа утса пырасшӑн. Ҫавӑнпа ҫав ыйтусене сӳтсе явасшӑн паян. Партин халӑх программинчи палӑртнӑ тӗллевсенчен ытларахӑшӗ Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе тумалли ӗҫсемпе пӗр килеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн аталанӑвӗн стратегиллӗ документне улшӑнусем кӗчӗҫ. Ҫавна май программӑри йышӑнусене улӑштарнӑ та. Глава республики пире паян ку тӗл пулура тепӗр ҫултан мӗн тумаллисене тӗллевсем лартрӗ. Тӗллевсене вӑл эпир ӑна тӑваятпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ытларах халӑхпа ӗҫлемелле, халӑха ӑнлантармалла. Халӑха ӗҫле ӑнлантарсан, ӗҫне кӑтартсан пирӗн ку тӗллевсене пур май та пур паянхи куна вӑя кӗртме. Партин нумай проекчӗ наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсенче тӳрлетӳсем туни, ҫӗнетни тухӑҫлӑ ӗҫлеме, нумай ыйтӑва татса пама май памалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.